la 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 la. La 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 la. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. On the Chattahoochee, it gets hotter than a hoochie coochie. We laid rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night, pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, way down yonder on the Chattahoochee, never knew how much that muddy water meant to me. Magayulo ng pag-aaga di. Gari ka man sa sunaka-jackpot pag-aaga ang pamate di. Nagari ka sunaka-jackpot baga Madam Melindawi. Gari ka baga naka-kiss pag-aaga di. Hello, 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 hello. Hello, how do you do? Mga padabatang mga teachers, kumusta ka mo dyan? Mga senior citizens natin, good morning Tabi. Mga padabatang mga senior citizens, mga trabahador sa gobyerno, trabahador sa pribado, good morning. Siring man po mga tugang sa tuya Tabi ng mga kababayan sa ibang partikan mundo. Welcome po sa sendong programang Morning Hirit. Good morning Legazpi City, Bicol Region, Probinsya Canalbay, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning, Ismail. Morning Hirit na po sa DCGB. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Good morning Tabi sa mga teachers natin dyan na atabon pa, nagluluto na. Pagparapaluto daw nindo si Madam. Pagparapaluto daw nindo si pagparapaluto nindo si Madam. Nakuan nga ni ano? Ano ini? Maturo pa yan. Ika na Tabi sir. Si Mr. na taday ka bang kigibo naghapon kag isampila na. Oy, sir, ika na pagluto. Ano pagparapalutuan si Madam ta? May bidak ko lang trabaho kan mo niya sa eskwelahan. Ika na Tabi pagpara lamaw-lamaw na. Day ka man kigibo niya na aldaw. Ako na ika na minaluto ta. Anigo. Sabi ni Pading Ray, ipinahiling ko sa Indo ang gabos na bagay na sa paginin pagtrabaho nin maigot, dapat tabangan ta ang mga maluluya, asin girumdumon ang mga tataramo na sinabi kan kagurang na Jesus, mas paladan ang nagtatao kinag-ako. Gibo 20:35. Happy Thursday everyone. God bless Padi. Salamat. I love you. Smile. Good morning Padi. Pading totoo, pasahan ko ka magkitula ni Pad. Ang titulo, gurang maging aki dapat naglulugar. Yan ha. Kaso panggi. Kaso hapon, naguli akong atab ta. Nakakamata akong garong niya ako sigang hatsing ko na naman. Nag-inom kitang bulong lamang para makontrolan sa tuyang hatsing. Bata pipirot-pirot na ako Ronald. Nagbukas ako ki nagbukas ako ki TV. Salbata na nailing ko ng gadso. So committee hearing kang lower house tungkol sa mga proyekto na kontrobersiya sa Pilipinas. Kinalintural. Salbata na. Nawara supirot ko. Nawara supirot ko. Salbata na nga niya. Grabe ang pig-ururunan ninda. Trillion pesos ang pinag-ururunan. Salbata na nga niya ko ini. Nawara supirot ko. Nangitrog ako alas 10. Maray nga nito na kung nagil na mo niya na aga. Ay nako. Kaya ko habol gusto rin na mag-relax. Ay ka mag-ilingki mga committee hearing kung ano-ano. Kakalinturahon ka Tabi. Garso, mawaraan sa imong kwan, mawaraan sa imong pirot. Ay nako nga niya akong pangyari ini sa Pilipinas. Paano na kita kaini?
Mga tugang, good morning. Oy, sa may mga birthday nga pala, text tabi sa 0928-777-5548, 0966-203-0034 para po sa mga pangyari po sa tuyang kapalibutan. Ha? Alright. Aramon tanang buena manong report. Hali po dyan sa luwas kay Ban Mega Force Patrol. Nasa linya mga tugang si Angel Mostaza para sa mga bareta ngunya na pagkaaga. Digdi po sa Morning Hirit. Aramon tadawaan mga latest na development dyan. Baretang pinag-ururunan, baretang sasaramo-samo kan sa tuyang mga kababayan. Bareta sa pagkaaga. Baretang bareta. Ang baretang bareta, bit-bit ni Angel Mostaza. Angel? Yes, VP. Good morning, VP Henry. Morning. Nano ka? Grabe, VP Henry po. Pag para loye-loye bata, may trabaho kita sa aga. Yung nga ni VP. Ang sipon, i-delay mo yan, i-delay mo ang sipon mo, tapos magpasipon ka sa Sabado na. Sige, kauronan ko na, VP. Ano? Kauronan ko na. Kauronan mo na, Sabado ka na magkwanta, may trabaho ako sa agata. Nagkasurusog sa agihan, sa oras. Sabi, nagaparaano ka kayo? Kamo sa DCGB. Di magparaparong? Anong paparongon? Di magparaparong ki mga mahamot na bagay o ano? Ako nga naglimit ako sa mga pahamuta. Sa Kung talaga, garo malain nga niya ako nasubrahan. Bata ako, ang dungo ko bagay, pwede sa mahamot, pwede sa mabata. Gusto kang dungo, katamtaman sana. Natural lang pala. Sunat niya, natural sana. Natural lang. Pag nako ako sa natural, naugmaw na ko kaan. Sige. Kaya gusto ko magparadoon ang kandungo ko. Okay, sige, go. Anyways, VP, sa mga dulong pong bareta, arestado ang sarong lalaki na konsideradong rank 8 city most wanted person. Makalihis na magtago ni nagkapirang taon. Sa report na pinaluwas ng Legazpi City Police Station na naarestar ang mga kapulisan si alias Tonyo matapos na masusod ining sa iyang pigtataguan sa Malilipot, Albay. Ang nasabing personang akusado ang may sistidong mandamiento de aresto na ipinaluwas kan Agosto 29 presenteng taon patakod sa kasong 2 puntos nin pagbayular sa Republic Act 9262 o an Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Kabilugan na 180,000 pesos ang pagrekomendar na piyansa para sa iyang paramiyansa sa libertad, mantang presenteng nasa kustudya inikan Legazpi PNP, mantang nakatalaan na ibalyos sa Legazpi BJMP, ulas na oras na may paluwas naman ang commitment order hali sa nasabing korte. Ayun, Yes, okay. Henry, ang mga luwa pa pong informasyon hali sa luwas, Insov Taza, DCGB. Salamat, Angel, sa report. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita mga tugang sa kinamumugtakan ni Karen Ala. Aramon ta daw ang latest na mga bareta. Ngunya na pagkaaga sa DCGB. Karen, good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Namugpat man giraray bilang provincial administrator kan gobyerno provincial kan Albay. Si dating board member Engineer Raul Rizal matapos nang mag-lapse into law an sa iyang reappointment asin giraray na concurrent. Kinumpirmar iyan mismo ni Sangguniang Secretariat Adan Eva Na? sa DCGB News kung saan ipinaliwanag kay ni na an sa iyang pagiging ng administrador provincial dahil an sa luminihis ng 15 dias, puun kan siya ipig-reappoint, dainin ginibong aksyon ang sanggunian panlalawigan ng Albay na dapat iyo ang peryodong mag-aksyon ang mga ini. Okay, para ganyan. iyan, so sa iya ginaray na concurrent, kung matatandaan baga, Agosto 15, kan ini si Engineer Rosal, ipig-reappoint sa nasabing posisyon kan sa iyang tugang na si Governor Noel Rizal matapos ining dai makonkort kan sanggunian dahil sa dai pinaburan kan mayorya o kaya kan 7 mga opisyal kan sanggunian an sa iyang primerong appointment as in concurrent kung kaya
na pagiging official ng Provincial Administrator Department Head ni Engineer Raul Rizal, day uminagi sa mainit na burutan kan sanggunian dahil sa iraron kan Local Government Code 1991, konsiderado ng aprobado ang sa iyang reappointment matapos ng maglap o maglihis ang 15 días na dapat aksyonan kan sanggunian ang sa iyang reappointment. Alam ko na tayo sunta ha, ayoson ta. Si dating board member Rosal inappoint na provincial administrator. Opo. Dahil reappointed. na-concur kansango ng bayan ta subuto 6-7 Opo. kontra sa appointment niya. Roger. Ngayon, rina-appoint ini ni Governor Rosal. Opo. Kang rina-appoint, din nakakalendar sa sesyon kansango ng panlalawigan para sa concurrence. Ngayon, kung di pala niyan aksyonan kansango ng panlunsod o panlalawigan, sa laog din 15, pirang aldaw? 15? 15 days. 15 days. Gusto sabihin, approve na concurred na kansanggo ni ang panlalawigan so appointment ni PA Rosal. Roger on that. Deemed approved. So continue na ini na matrabaho bilang provincial administrator. Roger on Taday that. natadata rin aksyon na nakakalendar sa sanggo ni ang panlalawigan. Iyan na dai man na-confirm ni Sangguniang Secretariat pero susublig DVPN sa nako anyatong certification. Accordingly, the appointment of Engineer Raul Rizal is deemed confirmed by operation of law. Sisa yan nagpaluwas kay certification? Pirmado ini ni Secretary to the Sanggunian, Adan Eva. Okay. Di ko sabihin, dahil na maagi sa kwan, dahil na maagi sa proseso dyan sa sanggunian. Dahil na po, VP Henry. Tapos na. Ako po. Okay. O di sige, di ayos, di natadaw. Ang gusto kong maraman kung nataday na i-calendar for for concurrence. Ayun nga ni VP. Di ba yung dapat si Mr. Adan, Eva? Dai pasang masyadong idea kung nataday inipig kan mga board member. Pero ginaray, confirma rin ko ining tuntun taon. Lalo na may session ng giran yun at yan. Nakahuron mo siya? Opo, VP. Si Adan, Eva? Opo. Di mo hinapot kung anong rason? Dai idea. Dahil na diskutir kan sa ngun ang panlalawigan? Then idea. Natigtaran. May information. Di mo magud paano hinapot? Basta day niya na suapot ko. Basta day man na information. Kudaton ta kang salbatana ka dyan. No information given kung natadaitig aksyonan sa sanggunian sa laugan 15 días. Dapat inapot mo. Dahil sapot pala, dahil man nagkasarabutan mo na sa bighapot. Sinimbag direkta. Tatay nagkakalendar ito. Nagsisyon ka so Lunes? O kan, ano nga, nagsisyon ka last week? Actually, VP pa, na-cancel, ta suspended. Okay. Both as holiday. Kaso last week? Opo. So, inainot na week kan last week? The week before last week. Nagsisyon sinda? Roger on that. Nagsisyon? Opo. Una, taday nagkakalendar ito. Ding idea ako. And then sa na, dating simbag direkta. At kaso rin sa appointment ni PA Rosal? Reappointment, kaso rin? August 15. August 15? Di ba nang ganda no? August 15. August 15, Ano pre? August 15 rin appoint. I-reappoint. Hindi ko sabihin. Tapos, na-receive kan secretary. Oo. Secretariat. 15. Tapos, pagpit sa 18, isunamiterian sa Committee on Rules. Okay. So, yan duman subula. Yon duman. Gusto mo, action na ito, naghiro? Day. Okay. David Henry. Naghiro. Referred sa Committee on Rules. Day naghiro sa kwan. So, papel. Kaya naglaps ngunya na petsa. Anong petsa ngunya? Petsa 4 na di. Opo. Petsa 4 na ngunya. Sobrang na sa kinsingal daw. Ayun. Okay, sige. Yan ang report. Karen Ana, DCGB News. Thank you, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga
Salamat, baby girl. Ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Thank you, baby. Alarmario, nasa linya mga tugang sa dagdag na report. Aramon ta daw ang istorya ni Padingal. Good morning, Padingal. Kamin. Thank you so much, Padi. Good morning. Matindi na ang preparasyon dan mga contingent para sa street presentation sa aga kan Ibalong Festival. Digdi sa Southern Pagkan Legazpi, Pagkabanggi. Talagang Sikang practice. Adi. ang palagatob Oo. kan duwang contingent. An Bangkirwan, asin an Tribo Sinag, Aha. hindi man iyan sa Taysan Covered Court, an practice aninda. An duwang contingent Matindi, na ano? ini, combined forces ini pare, kan mga barangay digdi sa Southern Pagkan Legazpi. Wow. An digdi sa Taysan, arali man iyan sa Taysan, Mariawa, Umapon, asin Maslog. Aha. Suportado yan kan mga barangay officials digdi sa Southern part. Aha. And siringman an Bangkirwan, hali man iyan sa mga pagtaraning na barangay. May mga pig-hire pati sindang trainers. Aha. Hali pa sa ibang lugar talagang matindi. matindi, ano? Sa indang sakripisyo Aha. na gumana yan sa street presentation. Oo. Kusog sa informasyon, siyam na mga contingents ang maglalaban sa aga Yan. Aha. sa street presentation na i-cover tayan. Ali dyan sa Villamor area, Yan. pasiring sa Boulevard, alas 3 din hapon sa aga. Atabon medyo mainit yan, ano? Alas 3, Alas 3. nan init ka yan. Oo. Okay man yan, baka naman may magkadiris mayo. Yes, yes. Okay. Not baga, atap-atabi to, may niton, Iyo, kaya ano? sa nagkadiris mayo. Oo. Ingon yan, alas 3, pwede naman, marulimpoy na yan. Okay. Ora na week baga yan, haling Villamor, pasiring sa Boulevard area. Yes. Okay. Pangantayan, tabi, sa aga, Ramendras, Alarmario, thank you. Salamat, Paringal, sa report. Hali dyan sa Luwas. Abangan doon sa agat na may coverage kami kayan para po sa Facebook Live. Buda po mga tugang sa radyo para sa tuya tabing idarasendo ang mga kaganapan may kinalaman dyan sa Ibalong Street Presentation. Saropon sa mga highlights, ano? Saropon sa mga highlights, mga tugang kan sa tuyang Ibalong. Jim, good morning. Ano ang bareta? Buhian mo? Yes, BP. Ay na, alato na ta sa monitor. Oh, okay na, sa monitor ko kaya ayos na. Okay na, go. Sa mga dagdag na nyatong bareta tabi BP, taon 2027 posible mabuksan na ang Bicol University Veterinary Medicine na makukuha sa Tuburan, Ligao City. Kung saan karagdagang sanga ini ni na eskwelahan sa Lindongkan Bicol University sa pamamayo ni Bio President Baby Boy Benjamin Nebres. Matatandaan na ipundar ini esfuerzos ni former Congressman Fernando Didi Cabredo. Yes. Sa ngunyan haros nasa estado na nin paghinapos kan mga struktura alagad igwa pa nin mga prosesong aagihan natural susog kay Bio President Baby Boy Nebres kaya posible taon 2027 ini formal nang makakapagpuon mag-akomodar nin enrollment. Ang problema kan Bio, the same sa problema na nailuwas na kaito sa mga bareta digdi sa DCGB, parehas kang problema ni Mayor Nando Gonzales kung saan sa mga intersection kan release sa palaog sa eskwelahan kinudal kan pinar bus ng pakiulay apelasyon kan LGU Ligao ginibo na inutob na sa mga rekomendasyon for safety, mga konsiderasyon
para mahalian kudal. Alagad talagang matigasin payaw. Kan pinar, di man titugot. Oo. Nakakauro niya to si Vice President Baby Boy Nebres. Dahil man dahil nali pa kan pinar kung sa ano man ang rason. Siya na mismo matabang madirekta na sa pinar sa Manila para hagadon an konsiderasyon pabor na kung po pwede hali o na ining kudal tasain mga ngaragi sa mga Tama. estudyante sa mga instruktor, mga maestro-maestra na maralaog na may auto. Yan ang problema. Indaman kan pinarday man pati dig pinag Di man masabutan, nagururo na ano? gururo na. Di man masabutan, natapi ka pang sus ko. Nag-okay na digdi. Pwede maagi pa daado man sa sintra. Para mahali kang balandilya. Sal batana, maagi pa. Shoo, ano ba? Tanganan makangalas na single out sa nadigdi sa ligaw. Yung baga? O barangay Gilid, di maninali. Tapos ning sa barangay Tuburan. Alangan man ang mga aki sigan sururok-surok. Ata na. Oh. Ay, nako. Ngunyan sabi ni Vice President, lalakawon niya ini. Duman sa Suratan niya, oo. PNR. Sinururata na, kompleto na. Nag-meeting na dyan. May kay Congressman Didi pa, pati si Mayor Nando. Oo. Di ba? Kaya sa butang mo nata man daw yan, adi. Dahil sa mga number, sa mga contact bagan niya, dahil managasirimbag. Dahil raina. Para man opisina, digdi. Ano man daw ini, no? Okay. Yan mga dagdag na informasyon ta BBP sa pangaran kan PYC Enterprises sa pamamayo Mr. and Mrs. Raulin Marisa Calio basta radyo komunikasyon gagamiton hanapon sa na PYC Enterprises Orosite Legazpi City. Okay. Pinasalita DCGB News. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. Thank you, Jimmy, sa report. Oy, happy birthday kay Ma'am Rose Ray. Rosemary Quinto Ray. Siya po ang presidente, CEO kang SLT Fi Legazpi City. Ma'am Rose, happy birthday. Birthday niya ni Ma'am Rose. Garungan, imbitado ako Totoo. Imbitado kami dyan na hapon. Alas 6 nin Banggi. May pinadala sa mo yung invitation digdi si Ma'am Rose. Budan sa iyang mga pagiriba. Ma'am Rose, happy birthday. Buda po garot pirang anniversary din kan founding anniversary kang SLTCFI. Good morning mga taga SL. Happy founding anniversary tabi sa Sendo Gabos. Mabuhay ang SL. Yan, aluyon naman ang SL kaya naka-establish na ki magayon na serbisyo sa banwaan sa paagi po kang edukasyon. Alright, sige. Dumang kita mga tugang sa headlines kan mga bareta in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Good morning, Pading Mar. Anong latest dyan? Good morning, BP. Good morning sa mga tabay. Headlines ko niyan, Presidente Bongbong Marcos, tagapilar sa mga gobernador Na? naiusip ang manamaliyang government project. Nyan. Ini anayimpay kang presidente sa pagarampangan kang mga gobernador kasuma sa Malacanang amantang pinasumpa sa mga bagong mga opisyalis kani. May nahiling pa akong post kisarong gobernador. Nagsilbi. Nagselfie. Basta antogon kan gobernador ay kan presidente. Isumbong sa iya. Kamu ngayang konsensya. Mas aram ngayon ko ano nangyayari dyan sa lokalidad. Iusip nga nito. Bata may naraman ako pa ding feedback na madig di si Presidente. Ida. Ma-surprise visit na. Na may hilingon. Pero igwang kunyang. Arin daw ang hilingon, adi? Arin daw ang surprise visit niya, adi? Pero, Ida. May nakataram, garida amang, garihilingon niya talaga. Basta so, kunyang na ito. Pero dakula. Di yung nga ni, hilingon da ko nangyari talaga. Alright. Ano ba? Lisensya kan Siam. Siyam na. Construction firm
ni Sara Diskaya, Mm. revoke o binawi ang Philippine Contractors Accreditation Board. Nata man. Nagsuhay sa mga regulasyones Nata, pero na natango. Oh. nagkikipagbiling na ng Sarabayan. O natango niya lang nila nariparo yan. Natango niya lang. Ang ganyan, tangang reklamo. Baka mga aloy na negosyo niya, na pero- dakadakol-dakol niyang negosyo na iba-ibang klase Ngunyan nga lang naraman kang pick-up na nag-bibidding ng sarabay-sabay sa kumpanya. Kadigon Nagkaroon man na. tag sa diri. Kadigon din sumangaw dyan sa ururon. Iyo tayo, ibaga. Kunyan masanay, para tao masakit. Imbaga. Kanigon. Gano'n masanay sa mga ibang regulatory body kang gobyerno na kung dahil nagreklamo, dahil manairo. Iyo. Kung Iyo manini. kung walang nabibisto, walang magreklamo, walang Kaya mangyari. nakikig sa pamilya, big contestar ta. Karong nga dahil due process. Iyo, gari tama man. Oo. Okay. Bala na sa legal department. Bala na sindakan mag-ururon dyan. Oo. Mm. Mientras tantong Presidente Bongbong Marcos pinag-ordenan maiwasan na review sa 2026 budget ng DPWH. House Party Leaders pinag-komentar na ibalik ang propestong 2026 national budget sa Department of Budget and Management. PAL flight pa Japan, ligtas na nakabalik sa NAIA. Ano nangyari ganito pa rin flight? So, pressurization system da nagka-problema Nasa taas? habang nasa taas. Oy, matindi man ano. Oo. Pressure? Nagalinin pasado alas 9, Oo. buminalik sa NAIA mga pasado alas 10. Ay, Ligtas gaboso mga pasayro. pa-Japan siya? Pa-Japan? Pa-Japan. Buminalik sa Pilipinas? Oo, Roger that. Okay. Okay, Magna Carta for Waste Workers, isinulong sa giraray sa Senado. Oo. Mantang pagpapondo sa bidding kan local projects kan DPWH, pinag-order ni Secretary Vince Dizon. Kampo ka mga diskaya, kinuntistar ang pagbawi kang pick-up sa lisensya, kang pagsadiring siyam na construction firms. Mantang NBI, sinugo na mag-imbestigar sa anomalya sa flood control projects. DepEd, mahagat nintabang sa mga LGU para sa marikas na solusyon sa classroom shortage. Bureau of Customs, iimbestigaran man ang mga yate, asin plano kan iba pang kontratista. Oo. Pag-usa na daan nakasentro sa Diskaya. Yan, tama man. Usa na daan na so Diskaya na tawan tulos nin Correct. itong search warrant na aprobaran. Okay. Alright, Philippine Tourism Sector, panagos daw ang pag-angat, sigun man sa Department of Tourism. So far, Bibi, mga headlines mga pag-aaga, ayan po ang hatod kan DYS Enterprises. Anak po sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldidas sa Oros at Tigos City, basta radyo. DYS nila, 24/7 konektado kung maski na yung loob. From News Base, ini po si Martila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you so much, Tabi. Parimar. Isunod natin, according to our segment, isunod natin ang pag-asa. Sisa daw ang duty ko niyan sa pag-asa, di? Good morning. Good morning! Good morning po. Sino ba to? Si Alexis po. Hindi ko na matandaan ang boses mo kasi matagal tayo nag-uusap eh. Pero nadangog ko. Sabi mo, habo mo na akong makahuron. Gano'n nga habok ko na mag-apod mo niya na aga. Nyata man. Kada apod ko niyan sa imo, ipamanag kada apod ko, nagsimbag sara, kuhan, sara. Si Seto, si Jim, si Saro, si Ariel, o si Petong Saro, Si Dan. si Melvin, o dito ka man na, napaprostoit ako pag kita ka nagkakaurong pagkaaga. Ay, every other week kaya ang, ano po sir, ang duty. Sige daw, magpaliwanag ka daw kung every other week ang duty mo. Ay, ano namin yan ni arrangement na mo ni Kuya Melvin. Baguhan ang arrangement na nga ni permita ka nakaurong pagkaaga. Ay, haloy na ang arrangement na mo. Sana araw-araw ng ganito. Nadagog mo pala sumuto-muto ko sa on-air. Adi, nadagog mo? Iyo. Yan so reaction mo ka ito. Ay, na ano man ako. Sabi ko niya, tawan raw na-touch abo ka na man. akong kauron. Natouch ka man sa kan sinabi ko sa on-air. Daiman. Ano sabi sa imo ni Jaime Bordales? May sinabi?
Para man. Ora. Nagdangog lang ako nung Ang nagdangog ka lang. binalikan ko ta. Reneview mo rin. Nagapot. Pigil- Nagapot si mama. Ano nga yan? Yata nga yabo ta ng makauron. Nadangog ni mama mo? Opo. Tapos Oh. tigan ako. Ano? Balikan ko na lang. Sabi Oh. ko, Ano? hilingon ko daw. Ano sabi ni mama mo? Nyata daw. Sabi ko, hindi ko man aram. Kung ano piga mo ni BP Henry. Pati Ay, inda. Dito na plus lang ako yan. Pati pala si mama mo, ano natang yan, bukay corona. Inda. Kung ano ko kaya ginibo. Uyog-uyog Ay, mo na. hindi. Pati sa mga magurang, apektado na di. Sa mga parent, apektado, naghapot na di. Among pati ang hinapot sa ako, pagka mata ko. Yun ang gansin na po sa mo. Naghapot pala. Opo, kaso Oh. hapon. Pakamot ako. Ay, inda. Pagkauron ta ka, di daraplo sa maski maliputon din sa buhot. Nagdangog ito nga si mama mo. Nagdangog. Nagadangog po. Apin mo siya di si GB talaga ang paborito niya. Sa programa ko lang siya nagdadangog ade. Eh, syempre. Awinda. O sige na nga ni. Abo ta ka ko ta gusto ko haloy-haloy lamang kita magurong ko. Baka may maapod pang iba diyan. Madagitan kita ade. Opo. Grabe na. Ang gano'n rin ang duty mo? Hanggang, Monday. Monday. Anong oras ang uli mo? Ngunyan po, alas 6. Alas 6. Ang aga? Opo. Okay. Okay. Sayang. Sa aga. Ano man gila yun. Dahil bale, magmo na ako ta nakauron ta ka na. Iyo. Pero nagtampo ako. Nata. Una ako, tabo muna talaga akong kauron. Di ko kayang di taga-kauronon mo niya na aga. Talaga. Sabi ko, ako lugod ang matampo. Ay, inda. Sige na nga ni. Anong forecast na ngunyan? Go ahead. Opo, para po sa ating weather forecast, nunyang petsa 4 ng Setyembre, araw ng Huwebes. Asahan niya to na magiging bahagyang mapanganuron, sagpud sa mapanganuron ang kalangitan na may mga pulo-pulo lamang na pag-uuran, asin pagkikilat at pagdaguldol ang mamamatian sa bilog na Bicol region. Padagos pa din ang epekto nitong southwest monsoonor ang paros kang habagat sa buong Luzon, asin sa western section kang Visayas. So, ang tigatayang agwat ng temperatura ngunyang aldaw, partikular sa probinsya ng Albay, ay maaaring umabot ng 26 to 32 degrees Celsius. Sa ngunyan, wala man kitang tiga-monitor na anumang low pressure area or bagyo sa laog at sa luwas ng Philippine Area of Responsibility. So, expected na ngunyan na aldaw na generally fair weather ang mamamatian niya to. Bali, yun po para sa ating weather forecast. Dini po si Alexis Rivivar kang Pag-asa DOST Legazpi ang nagbabarita. Miss Alexis, Yes po. nagkatampo ka pang kinauron ta ka na ngunyan aga? Eh, dahil nata nag-explain ka na. Okay. Madali man akong Kauronon. suyuin. Okay. Madali ka man palan makasabot. Very understanding ka man palan. Siyempre. Sana naintindihan mo Iyo, naintindihan mo. Apo. Okay. Sige. Salamat ha. Ingat. Bye-bye. Sige po. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Hello. VP, Good morning. Morning. Panguna ko sa supigdangog ko. Paguna mo, ibang radyo.
FM sunadangog mo? Pamuna ako, hearing sa House. House hearing na. Taalos mo pa rin yung kahito. Mauubos sa oras sa opening statement. Siyempre, talagang papaliwanag nga na ibi ako. Tapos siningil baga ako. Pero dakulo na naghalat ang sambayanan. Natanya, tabo mo na akong kaurunon na. O, ampig halat kan sambayanan. So, weather report. Kaya nga ni. Di man kimaraot na panahon. Inuro ba ko man. Tapa no. Ma-explicar ka. O, ili nga si, si Garinta naka-interpolate. Alauna pasado. Wala. Kang kakadipinsa niya. Dagit. Sa sunod, dapat 2 minutes lang ang opening statement. Iyo man ang iyo man ang. Uy, sa iling mo, may gawa kitang makabuo daw kita kilo pressure. Sa iling mo. Pero gano'n sa iling mo, maging bagyo. Gano'n magiging bagyo. Baka maging tropical depression sana. Pirming may posibilidad. Iyo ade. Kasi Pirmi bagayan. kung yan, depende sa paros ade. Iyo tabi out. Kiba tabi may mga naghahalap na mga report mo. May may text ako sa imo tabi. Oh, sige. Request lang ito. Okay. Okay, thank you. Good morning. Bye-bye. Awin. Ano na so reaction naman, basta sa mga reaction naman kang mga inan naman, iniriwal naman hindi ako naman kasi, hello? Marinaga. Namundoon daw ako. Ha? Namundoon. Nata? Kasi hindi mamundo ka, lalo yung nunong ka. Dapat sabi ko baga sa emo, pigtaraman ta ka na, mag-off the air ka, pag-araw ka, nangingit ka. Di man, tapi abot nga na kung the air. Kung nata dat, habo kong kauronon, habo ko na siyang kauronon. Anong pag-una mo kan? Tama sala. Sorry. Personal bagay yan, bako man yan. Nasa kuyang ka, public service, personal. Oh. Oo, sisi mga hindi mauyam. Tinaram ko kaya ito, on the air man. Anong gusto sabi mo? Papainggit ka o ano? Actually, gari, pigpapakonta ka masana, pigpapadagkata ka. Awin. Sabi ka. Makakumaw ka, ano general daw, ani? Sabi ka, Bata Stoy. mo na ako pag mata ko. Sabi ka nag-text. Ba nang mag-forecast nga, maghurong sa nakamong duwa. Ito orang kita iliserye. Ano? Iliserye. Abangan sa aga naman ang Ito tuloy. Ano daw ang serious sa aga? Ano daw kapon kay ni? Ang pagbabalik. Pag-asa serye. ang pagbabalik ng pag-asa. Abangan. Makakuha kaya ng pag-asa. Kayo ng pagbabalik ng pag-asa sa buhay ni Henry M. Awin na. Pangyari sa... Pot baby. Kung gusto ko ng buot mo, turong pa ni. Turogong pa? Gari mo ko na magprograma talaga na magapo na mo sa pag-asa. Kaya mo, piglilipot ka, pigkukuyong ka sa init. Ang braso ko pati, gari nagtrinog ang baray mo ko. Ang kapod ka, baby, extreme. Extreme. Ang kapag extreme heat index. Ay, nasa mo. Bye-bye. Kat ko na. Bata na standby si Jomar. May babasa akong kitang rawit-dawit. Ni Padeng Ray. Hello, Jomar. Good morning. Pasok. Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, digdi sa Banwaan kan malilipot na dakop ang numero 8 na most wanted dyan sa syudad kan Legazpi. Ini matapos na nagpasiring padigdi sa Banwaan kan malilipot ang mga elementos kan Tabaco City o Legazpi City PNP para iserbi ang aresto sa sarong alias Clint na residente kan syudad kan Legazpi dahil sa mga kasong pinaghahampang kay ni dyan sa syudad kan Legazpi. Ang kaso, tulong kaso 62 against women and their children of na
ang magdipo igwa man aresto. Ang naaresto ninda sa kung alias Renan 20 anyos residente kan Malilipot man sana dahilan sa haloy na kaining kaso na physical reckless imprudence resulting in physical injury and damage to property. Mientras tanto, sa Banuaan kan baka kay duwang persona naman ang arestado kan baka kay PNP. Ang Sarodigdi, iyon na hampang sa kaso arson o simple arson na pagbarga sa PD 1613 taga Barangay Sugod kan baka kay Albay. Samantalang saruman na lalaki pa ang naarestar kan baka kay PNP sa paagi ni Police Major Darwin Sevilla ang Tipong Police. Ini naman taga Barangay Kawayan dahilan sa pagpataya sa weteng na dahil mang konektado sa Board. I feel it in my toes. When love is all around me, and so the feeling grows. Hello? Hello? Masalinggaya. Ano na naman? Sabi ka Ha? masalinggayahon. Ano? Masalinggayahon. Iyon man talaga. Ako talaga. Maski kadakol kong mga oro-stress sa buhay, pag ako nasa on board, ang stress na buda problema, sisabit ko dyan sa pinto kang announcer's booth. Para paglog ko, deklara doon sa kuyang isip. Tama yan, Bigota. Kumbaga na mga icebreaker. Iyon baga. Puro sa na-problema. Kasi mo na ano nangyayari sa palibot. Salbay, pangyari, quote in the ako Pinagpapa-explicar ako. Sige, nagkulong na huwag magano nga. Sabi kang nadangog, I didn't see it coming. Tinamaan so ka, na-struck so kang ko sa kuyang brain cells. Kaya nga, kumbaga na, gano'n tayo inambus, Gara ko inambus. Kumbaga, natulan ka. Garo nga na ko na-ambush Bata ko pag ako bibigla, garo. Nagkataragas ang pangako magtaram. Sabi nga na amigo ko, Speechless. Hinda. Sino? Speechless nga yan. Pangyari. Sige. Ay, may mo din itong kaulong. Kung sisa kayang gawa, Saga? Majuti pa ito saga Okay, sige. Okay. Bye-bye. Korupsyon ng pahit. Relax lang. Kalma lang kita, ha? Okay? Sige. Bye-bye. Alat ko na. Ma'am Ruby. Good morning, Ma'am Ruby. Kikilig nga niya ako, Mag-report ka na ngayon, May segment ka na ang title, Mga Kaduratan ni Henry M. as in Joshua. Ano ba yata sigang arapod nindo? Hello? Hello? Good morning. Bago pa ako kay halat. Ay, saro man ini man. Ano po ito? Grabe nang gadang kaduratan Kaduroy. Para, date. Kontrolado tayo yan. Under control yan. Ayo. Matana sa ago mo. Di ka makalaw sa endo. Oy, nagmamatatabi ito mga 6:30. Ta 8 o'clock ang laog niya sa opisina. Kaya nagbibila akong... Mabate ako niya kan mga paradahog sa baybay. Aram ko man na pagmata na medyo kuha na kita, relax na ano ini. Dapat ingat. Sabi ka mga duratunong ka. Okay, sige. Si Auring nabikilyo sa baybay. Opo. Opo. Paminatiyon ito sa mo si Uti nabikilyo. Opo. Siyan matigay ito oral daw. Yes, okay. Okay. Salamat po. Magtulpo
ka na. Ay, oy, isabay mo pa ako sa pangaji mo, ha? Oh, Hindi ako matukso sa ano man na pangyari, ha? Tinama ko na si Manay Nina Himbodo. Taraman mo, Kami sa imo ipagsabay ako sa pangaji, ha? Tapos kamong mga maedad na, kamo ang nagngangaji, madali on ang epekto sa kuya. Siring kara Ate Marcia, iyo. Iyo, ako nang bala ka, di pa ako na sana, iyo. Okay, sige. Bye-bye. Bye-bye. Si ate, ang mga parapangadya sa ko si Ate Marcia, si Mama Paro. Dakulo na kong mga parapangadya. Isabay ninda ko tabi sendong pangadyon sa Domingo, ha? Sir Henry, request tabi ako yung kanta, Di Ko Kayang Gawin na Mawala Ka Sa Akin. Di ko aram ang kanta nga na, Di Ko Kayang Gawin na Mawala Ka Sa Akin. Hello? Hello, good morning, Bigo. Good morning, amigo. Dapat kung arong kaya ng pagkauron kay Alexis, arong bang pagkauron kay Milvin Minky, yung mansasaro. Alangan man na. Pare ang timbre ko sa indang duwa, sa indang gabuhos dapat. Ibang timbre. Bako naman yan, job related. Ano nga pudkaan? Personal interview. Wait, bako tagaligaw ka? Pag taga, wala daw tabi naman. Yo. May bito ang pamilya kaya kaya naikas ako. Para Okay. Yo, bala ka na, ha? Okay, bye. You are my candy. Okay. Sige, okay. Sige. Bye-bye. Mga makha dito ng mga kanindo. Wakang may namumuong ibang na ibang panahon na Joshua Bino nasa linya. Good morning, Joshua. Yes, BP. Good morning. Sa kabus na bagay talaga. Pirming ang mga mama ang kunyan. Naiinot. Yung mga magurang nga naiinot. Pili nga si mami. Punduan mo ako, nag-text ba gaw niya, Sabi kan text niya, alat ko na, ha? Sabi kan text niya, ano ba yan? Umagang umaga? Sa bagay, nakakaaliw naman. Basta Radyo! GB! Sige, ihado, go ahead. Hello. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Nagdag niya tong Bareta, pinakusog kan Police Regional Office 5 ang kampanya kontra illegal na droga. Digdi sa Bicol Region na nagresulta ni naman na dakulang accomplishment para sa bulan kan Agosto 2025. Susog sa pahayag ka na sabi ng ahensya na pinapanginutan ni Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. ang Regional Director bilang pagsunod sa direktiba ni Acting Chief PNP Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na kaipuan na suspineron ang kampanya kontra kriminalidad, lalong-lalo na ang paglaban kontra sa illegal na droga. Double effort ngunyan ang mga kapulisan tabi BP Henry, lalong-lalo na pag-abot sa intelligence operation para makurtar ang proliferasyon kan illegal na droga sa palibot. Para sa bilog na bulan kan Agosto 2025, ang mga kapulisan digdi sa Bicol Region, iyo ang nakapag-record ni nasa 22,836,000 kantidad ng illegal na droga ang nakumpiskar. Pinagkukumpuesto ini ni nasa 3,358 gramo nin shabu, asin 61 gramo man nin marijuana na nakumpiskar sa laog ng 155 anti-illegal drug operation na pinagkondusir sa manlain-lain na parte ka na rehiyon. Ang nasabi ng operasyon, iyo ang nagresulta man sa pagkaka-arestar ni nasa 125 mga individual konsiderado drug violators, kung saan 5 sa mga ini iyo unidentified na high-value individual, mantang 120 man digdi ang mga street-level drug pusher asing user.
sa paagi ka na sharing na impormasyon sabi BP Henry. Iyo ang pinag-congratulate man ni General Babagay ang mga kapulisan digdi sa Bicol Region sa paragos man na paghinguwa na malabanan ang pagproliferar kan droga digdi sa Bicol Region. Inawan ni importansya ang pagsustenir kan intelligence-driven na operasyon sabi ni Henry para rumpagon ang si Isay man na nagbabalong magpalakop ng illegal na droga digdi sa Bicol Region. Daon ang asigurasyon kan nasabi ng opisyal ng paparagos ang mga investigasyon asin mga siring kaining operasyon para sa tranquilong kapalibutan digdi sa rehiyon Bicol. Yan, BP, ang dagdag niya itong storya. Just Romero, Salamat, Joshua, sa report. Sabi ni Sir Tony Reyes, may namumungayang love pressure area. Sir Tony, LPE pala nito Love pressure area. Garo sa iling ko iyo. Sana day ma-develop. Abo ko tabing ma-develop yan. Makusog ang kwangkani, makusog ang impakayan. Aramon ta daw mga tugang ang mga paningit sa morning hirit. Ngunyan pong aldaw kay batabi si Miss Sha Leron. Didi po sa tuyang programa. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag na kaaraman sa pag-aaga, kay ba po ang mutya ng morning hirit, Misha Leron. Good morning, Sha. Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay, aram daw nindo na ang sikat na Eiffel Tower sa Paris, France, ang naglalangkaw nin sa 15 centimetros kada panahonin tag-init. Sigun sa pag-aadal kan Purdue University, gibo ang tower sa iron sarong klase nin metal na pag mainit ang panahon, ini ang nag-expand. Natural na proseso na mas midbid sa apod na thermal expansion. Kaya kada summer sa Paris, ang iconic na Eiffel Tower ang naglalangkaw nin sagod sa 15 centimetros o sa 6 pulgada. Grabe. Alagad kapag winter naman o panahon nin taglipot, ini nagbabalik sa original kaining langkaw dahil nagko-contract ang metal sa lipot. Kaya next time na mainit ang panahon, room dumunta na bako sa nakitaan napapa-stretch sa init. Kundi pati ang Eiffel Tower sa Paris. Yan po, VP, ang paningit sa morning hirit ngunya na aldaw ni Nueves. Ini po si Shara Maylaron, marhay na aga. Thank you. Mga tugang. Alam ko na mga tugang. Gapunta ka dyan, Ronaldo. Bata excited si Misha Leron mag-istorya kung nag-expand. Paningit sa morning hirit. Oy, Dr. Alan. Dr. Alan Lucanyas. Ito pala, Eiffel Tower, edi. Ako igaman akong aram. Ipa-research ko. Ang sitwasyon niya, anytime po siya nag-expand. Ipa-research ko daw kay Shara Kimaray kung ano ang rason kung nangyari ito. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your side. Ay, alam ko na parang nalbalilang. Happy birthday po kay Ma'am Rosemary Ray, SL Technological College Foundation. Maki-birthday kita taon-taon. Ma'am Rose, happy birthday po sa SL. Happy founding anniversary po sa SL. SL Southern Luzon Technological College Foundation. Ang sa inda pong CEO, Presidente, si Ma'am Rosemary Ray, birthday man, ngunyan tabing aldaw. At saka happy birthday kay Sir Ann R.D. D. ng Legazpi City National High School. Sir R.D. D. ng Legazpi City High School, happy birthday po sa imo. Okay, yan tabian. Ano pa? Mayroon pa ba? Tamabareta na kami ni Ronald. Good morning, Henry M. Magayunon man si Shara mag-istorya kang paningit mo. Iyo baga? Ay, pati sa personal.
Pati sa personal, mailing mo. Makikig ka na sa nanay. Yan pala si Shara Meleron. Always number one, always at your service. Sige ngayang moto-moto ni Manay Agnes Mape. Today mo napigigri. Manay Agnes. Good morning, tabi Manay Agnes Mape. Melanie Agarin. Amada Esplana, Rachel Capili Asejo, Cora Realubit, and Ophelia Maravillas. Good morning, tabi. Sendo, hali sa tuyang amigo. Migo, nagdampog. Mapurormal na po kita, maturokaw na po kita sa paghinanyog, mga tugang kan masunod na mga bareta. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa to pagtiripon ini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paniningmagan sa namagsaro. Itagabos tiniripon ninyo sa Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on September 6, Saturday, from 9 a.m. to 4 p.m. at CMB office, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Tandaan, September 6, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. O galiing makinig sa programang CMB Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan as in dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store as in Apple App Store as in hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget as in malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, alas 6:13 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, zero balance billing pag-implementar sa BRHMC bago pa man nag-anunsyo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. manong udigdi. Young Farmers Challenge Intercollegiate Category bubuksan kan Department of Agriculture para sa mga jóvenes na ang edad 18 anyos pa itaas. Sa lado nasyonal, PBBM nagapilar sa mga gobernador na iusip anomaliyang government project. Lisensya kan siyam na construction firm ni Sara Diskaya, binawi kan Philippine Contractors Accreditation Board. Sa ibang nasyon, mga kababaihan, sa Indonesia suminabay naman sa protesta kontra sa magastos as in extravagansang pamumuhay kan mga politiko. Business News, Department of Agriculture, makusog ang pagbantay sa mga mamanipular sa presyonin bagas sa nasyon. Health News, mga simpleng tips sa pagbawas ng timbang ipaluwas kan eksperto. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Kinumpirmar ni Bicol Regional Hospital and Medical Center BRHMC Medical Center Chief Dr. Eric Raymond Raburar na dati nang ipinag-implementar ng ospital ang zero balance billing. Sa entrevista kan DCGB News kay Raburar, sa iyang sinabi na bago pa man inanunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., efektibo na ang zero balance billing na dakulang katabangan sa mga pasyente. Matagal na po tayong ganyan. So far naman po ay sabi ko nga, kung may reklamo o kamusta ang status ng ospital na mas magandang yung ating mga pasyente at bantay ang kausapin po ninyo para ho sila na ang magpatunay na medyo kung ano talaga estado ng ospital. Apera sa pagpapakarhay kan pasilidad, prioridad man kan BRHMC ang pagpapautob kan mga regulasyon asin pagtratar nin marhay kan mga empleyado sa mga pasyente. Unang dapat magbago ay yung pananaw ng aming mga empleyado sa ating mga pasyente at bantay na dapat walang masungit,
walang maninigaw, walang magtataas ng boses at walang karapatan ng aming mga empleyado para sigawan, pagtaasan ng boses o tratuhin na hindi ba kaaya-aya. Dr. Eric Raborar sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, mga reklamo manungod sa mga ilegal na aktibidad pwede na ipadara sa numerong 888 sigon sa Legazpi City Police. Angel Mostasa sa detalye. Tig-ingenier sa Legazpi City Police Station ang publiko na ipaabot sa indang sepatura ang mga informasyon manungod sa illegal na aktibidad sa indang lugar sa pagitan na numerong 888. Sinabi ni Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, tagapagtaramkan hepatura na apwera sa 5 minutes response ang mga sensitibong informasyon aron kang presensya kan illegal na droga, illegal na sugal, mga bayolensya sa laog kan pamilya asin iba pang sensitibong informasyon ang pwedeng ipadara sa 888. Ipinaliwanag ni Panya na makalihis ma-sense ang anuman na informasyon sa nasabing numero, siniguro manida na tulos ining aaksyonan. Ehemplo ka ini ang pagkaka-aresto sa street level individual na residente kan syudad kung sa inakuha sa iya ana sobra sa 10,000 pesos na kantidad ng pigtutubudan na shabu. Sinabi ni Panya na sabing persona nakakampang sa kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act. Anhaloy na nidang ipinararong sa surveillance para mapatunayan ang pagkaka-involto kay ni sa illegal na aktibidad. Maragdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News. Bubuksan kan Department of Agriculture o DA Bicol ang iyang Farmers Challenge o Intercollegiate Category para sa mga jóvenes ng edad 18 anyos pa itaas na nag-aaral sa state universities as in local universities and colleges. Ang kada SUC as in LUC na papartisipante sa pwedeng mag-endorse ng 2 representante kan grupo na kumpesto na hindi ay mababa sa 3 miyembro bilang sa indang official na delegado sa kompetisyon sa kondisyon na isusumiter na proposal bako magkaparareho as in produkto. Dagdag pa kan DA Bicol para sa dagdag na informasyon, bisitahon ang sa indang opisyal na Facebook page. Bareta ni Karen Ala, may kinaraman daw sa pag-live kan mga misa sa parokya ni San Gregorio Magno. Naka-live na sa Facebook ang gabos na mga misa sa Katedral ni San Gregorio Magno sa Old Albay District. Ipinag-anunsyo iyan sa misa kung celebrada kasuhapon ni Reverendo Padre Lindon Balubar ang pura paroko kan parokya katedral kung sa maugmang itiglalansar asin introducer na kaini sa mga parasimba ang mga live na sa Facebook kan gabos ng mga misa duro Domingo asin kan darakulang misa sa Albay Katedral para sa pura paroko. Mas madali na magkaigo access niyan ang publiko sa mga misa digdi dahil sa bagong inisyatibo ng ini kan parokya. Sa mga gusto mag-aratin din ng misa sa screen, maanap ang mga live ma sa Facebook page kan Katedral sa The Albay Katedral Facebook page. Karan Ala, DCGB News. Mga tugang nangapudan po si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga bagong opisyal kang League of Provinces of the Philippines, LPP, na i-report ang mga naaraman na manumaliyang proyekto kan gobyerno sa kanya-kanyang probinsya sa hampang mainit na kontrobersiya sa flood control projects. Sa iyang pagtaram, hinagad kang presidente sa mga gobernador na magdiserbinin honesto asin sigurohon na tama ang national projects na pigigibo sa mga probinsya asin tulos na iusip kung iguang nahihiling na mga irregularidad. Ang pangapunan, ginibo kang presidente sampang kanabulgar na mga irregularidad sa flood control projects kan Department of Public Works and Highways na naging dahilan para magkaiguanin hararom asin maingat na investigasyon. Tinawanin doon kang presidente na ang kwarta kan namamanuaan sa mga proyekto, iyon para sa interest kan namanuaan asin bako para sa personal na interest. Sinabi ni Marcos Jr. na kaipuhan kanasyon na mamayo kan mga gobernador para tapuson ang mga sala na nakagimatan na sistema. Sinabi pa niyang nagpupuon pa sana ang laban sa korupsyon asin halaba pa ang agihan na dalan kun kaya kaipuhan ang tabang kan gobernador. Tangani na mahubaan at nin maskara ang mga nagigibo nin anomalya. Mga gobernador na nagsiserving konsyensya para hampangon ang agyat pasiring sa mas magayon na futuro kan Pilipino, sigon kay Marcos. Dagdag na report kasabay si Al Armario.
plano pang i-develop ang boulevard para sa turismo na maging international standard na. Sinabi ni Congressman Attorney Pino Garbin Jr. na ang aktibo niyan nasa indang koordinasyon ni Department of Tourism Regional Director Herbie Aguas asin ang CHESA para sa futurong plano sa boulevard. Gusto nindang maging international standard na ini siring sa Singapore. Sa ngunyan, pigigibo ang program of work para sa iba pang development sa boulevard para sa mga masunod na taon. Manunutaran sa Espersos, Kanako Bicol, Nenda Congressman Saldico, Congressman Attorney Pino Garbin Jr., nangyari ang mga development sa boulevard, sa Wangan Park, Ibalong Park, kasi di ba pang tourist attraction, asin plano ining i-develop sa mga masunod pang aldaw. Alarmario, DCGB. Binawi po kan Philippine Contractors Accreditation Board o PICAB ang lisensya kan siyam na construction firm na sa diri ni Sara Dizgaya base sa Board Resolution Number 075 Series of 2025. Sinabi kan PICAB na nagsuhay ang mga kumpanya sa patakaran kontra sa sabayan na pag-entra sa mga bidding kan sarong tagsadiri, sarong taktika na pigasabing pigagamit tanganing maimpluwensya asin makontrolon ang resulta kan pampublikong proyekto kaibahan sa mga kumpanyang nawaran ng lisensya iyo ang St. Gerard Construction, Alpha Omega General Contractor, St. Timothy Construction, Amethyst Horizon Builders, St. Matthew General Contractor, Great Pacific Builders, YPR General Contractor, Waymaker OPC as in Elite General Contractor. Magiginumduman na kinumpirma ni Dizgaya sa sarong pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee na unissued ang sadiri kan gabo sa kumpanyang ini asin nag-entra sa government projects bidding. Area Development Team sa 3rd District Albay magkakaigwana nin eleksyon. Jimmy nasalita sa report. Oktubre, mapa-eleksyon na si Mayor Jubilar Mayor Jorim Arcangel sa mga opisyalis kan Area Development Team o ADT digdi sa 3rd District sa presente. Siya ang presidente kini alagad tapos na ang eleksyon. Ibabago na ang mga alkalde kan 3rd District as inibaba na mga membros kan ADT kung kaya tatawan man niya ni na pagkakataon sa ibang may mga kapasidad na magpadalagan kan Area Development Team. Digdi sa 3rd District aktibado ang ADT kung saan may mga programa nasabing grupo na napuna na kung saan konsisay ang mga mailihir na mga bagong opisyalis sindana, bahala naman kan mga plano, mga programa sa kapadagusan kan ADT digdi sa 3rd Distrito kan Albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ipinag-orden po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Budget and Management o DBM as in Department of Public Works and Highways na magkondukta din sweeping review sa pigasabing mga nakasingit na proyekto sa budget kan DPWH sa irarom kang propwestong 2026 National Expenditure Program. Inanunsyo ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro kasunod kang pahayag ng duwang kongresista na may mga insertions na pigsumiter sa 2026 na propwestong national budget sa Kongreso. Sigon kay Castro, gusto kang presidente na ogidon asin halion kan DBM asin DPWH ang nakasingit na proyekto lalo na sa dai nakapalaman sa programang dapat punduhan kan gobyerno. Tinawanin doon kang presidente nagigibuhon ang review dapat na ipautob ang mga importanteng pagbabago na magarantiya sa transparency asin accountability asin tamang paggamit kan kwarta kan manuaan. Sigon pa sa opisyal, dagdag pa ni Castro na kaipuhan masiguro nan mga importanteng proyekto mapakinabangan asin mapagserbihan ang interes kang namamanuaan. Mga kaso nin murder, robbery asin theft nagbaba, mientras na physical injury, rape asin motor napping may diit na paglangkaw sa susog sa bilang o bilang base report kan Philippine National Police. Joshua Bino sa report. Dahil sa pagtatarabangan, asin man lalong-lalo na
dahil sa pagtatarabangan, siring man lalong-lalo na ang aktibong koordinasyon sa tahaw kan mga lokal na gobyerno, partner agency, siring man ang komunidad, asin ang mga kapulisan, nakapagrehistro ang Police Regional Office 5 o kaya ang PNP Bicol nin 10% o kaya 10% pagbaba sa bilang kan 8 focus crimes o kaya mga klase o kaya mga magagabat na klase ng krimen digdi sa Bicol Region. Susog sa record, kan Agosto 18 hanggang Agosto 24, nakapagrehistro ang mga kapulisan ng nasa 40 bilang ng 8 focus crimes o kaya magagabat na klase ng krimen. Alagad pag-abot sa huring simana kan Agosto, partikular na sa petsa Agosto 25, sundo 31, buminaba na sa naini sa bilang na 36. Susog sa report kan PNP Bicol sa Ararom kan liderato ni Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. Nagbaba kaya ang bilang kan mga kaso ni murder, robbery, asin na theft. Alagad na hilingan man ni diit na paglangkaw sa mga insidente ng physical injury, rape, asin motorcycle kidnapping. Tayo ang sangon niya nag-ararom na sa close monitoring. Sigon kaya Babagay, ang downtrend na ini o kaya pagbaba sa bilang ka na focus crimes o magagabat na klase ng krimen, iyo ang dara ka na mas pinalangkaw na police visibility, mas pinakusog na anti-criminality operations, siring man pinakusog na police community relation, dahil ang tasigun kay Babagay, kulang tapang ang kooperasyon kan lokal na gobyerno, partner agencies, asin ang komunidad para labanan ang anuman na klase ng krimen. Dagdag na Bareta, Joshua Bino, CCTV. Mga tugang ipinagrekomendar kan mga leader kan iba-ibang partido sa Kamara kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na ibalik ang 2026 National Expenditure Program o NAP na isumiter kan Department of Budget and Management o DBM sa tahaw kan mga questionabling alokasyon kini. Sa sarong press conference, tinamanin doon kan mga leader kan Kamara ang importansya na maitanos ang 2025 NAP matapos madiskubre kan mga kongresista ang questionabling alokasyon sa ginibong pagripaso sa propestong budget kan Department of Budget and Management, Department of the Interior and Local Government, Philippine National Police, as in Department of Agriculture. Kaibahan sa mga irregularidad na na-discover sa 2026 NAP, ang flood control projects na may nagkakaparehong kantidad na maabot sa bilyones pesos na indikasyon na ini templated o copy-paste sana. Doble-dobling appropriations as in mga line item, kaibahanan mga proyektong tapos na pero pinunduhan giraray. Sobra ka dakula kan lump sum nationwide allocation serarom kan DPWH na nagpapaluya sa transparency o pagiging silag asin nagpupugol sa tultol na pag-uugid. Ang mga report nin unsolicited proposals para sa bilyon-bilyon pesos na kantidad nin armas serarom kan DILG PNP na warang original na pigsumiter na budget kan presidente asin kan mga report na allocation for sale schemes sa budget kan DA farm to market roads mantang sinabi pa na bagay pagpadago sa kan kongreso ang deliberasyon since sinabi kan mga leader na dapat itama nguna ini kan executive department. Number 6, as in 7 most wanted person sa Kabikulan, dakop sa Tabaco City. Detalye kan Bareta kay Jomar Bien. Na-arrestar na ka nakaliis na Martes na konsideradong ika-6 asin ang ikapito na most wanted person sa Kabikulan. Ang sarong 45 anyos na dance instructor kan Barangay Santo Cristo, Tabaco City. Ini ang konsideradong ikapitong most wanted sa bilog na Kabikulan. Ang kasong pinagampang niya iyuan may koneksyon sa pagbalagara sa Comprehensive Dangerous Drug Acts of 2002, itong Republic Act 9165, kung sa'y nakusado ini dahilan sa pagsasaray asin pagpabakal kan illegal na droga. Sunod na inarestar man kan mga autoridad ang sarong 43 anyos na tricycle driver na taga Barangay Divino Rostro kan Tabaco City.
siya ang konsiderado man na ikanom na most wanted person sa bilog na Bicol. Pagbayular man sa kaparehong artikulo kan Republic Act 9165 o ang pagpabakal asin pagsasaray ng droga ang pinagampang na kaso kang naon ng bitan na persona. Mismong ang CIDG Albay ang nangenot kan team na suminakyada digdi sa syudad Jan Tabaco para arestaron ang duwang naunang bitan na wanted na mga persona. Yan ang report, Jomar Biendi, CGB. Sa Giraray, mga tugang na nangapunan si Senador Bongo para mapanimbag ang mga embwelto sa bastusan asin gatasan ng mga flood control projects. Imbes na gastusan o kaya ang kwarta, dapat na magasto sa isinabi ng mga proyekto. Dapat tutukan ang pagpapatindog ng mga ospital as in evacuation centers. Ilang pangapunan kan senador bilang vice chairman kan Senate Blue Ribbon Committee kay may koneksyon sa kontrobersiya sa mga flood control projects kan gobyerno. Sa pagdangog kan grupo, ipinag-explikar kay ni na ang 1.2 trillion pesos na nagastos kan gobyerno sa flood control nakalipas na tulong taon kay baligdi ang darakulang kantidad na ginastos alagad lubog pa mangyaray sa baha ang nagkapit ng lugar sa nasyon. Sigon kay Senador Bongo na kaipuhan ang 1.2 trillion pesos na makapagpatindog sa nanin 800,000 na health centers o kaya 800 na level 3 hospitals. Kasunod kay ni, ang pagpapatindog mangkan 60,000 na evacuation centers o para magkaigwanin dagdag na evacuation centers sa mga syudad, munisipyo sa ibang nasyon. Mientras tanto, inapod man ni Go na dakulang insulto sa mga Pilipino ang paggamit kampundo na daay man napaduman sa tama asin daay napapakidumangan kan taong bayan. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal. Ligtas po ang 191 ng mga pasahero asin 8 crew kan Philippine Airlines Flight PR 412 na pasiring sa Osaka, Japan na nagbalik sa Ninoy Aquino International Airport kasudma dahil sa problema sa pressurization. Sigon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, naghali ang flight gikan sa NAIA bandang alas 9:26 ninaga asin ligtas na nakabalik ang eroplano bandang alas 11 na ninaga. Sa ipinaluwas na pahayag kampal, sinabi kaining piglunadan ang A321 CEO aircraft nagkaigwanin aberya sa pressurization system bandang alas 10 ninaga. Tulos man nagtao nintabang ampal ground operations team sa mga apektadong pasahero. Kaibahan ang pagkaon, tabag sa bagahe as in rebooking kan sa indang biyahe. Oras Pilipinas, 6:33 nin pag-aaga sa Giraray pong isinumiter ni Senador Loren Legarda ang sarong propestong lay na may kamauutan na pakarayon ang kondisyon kan trabaho sa mga waste workers dahil sa indang importanteng papel sa salud kan mamanuaan. Apo doon na formal ang trabaho para sa gobyerno, pribadong kumpanya o kooperatiba as in informal na negosyante. Magkakaigwan ng GSIS as in SSS coverage, hazard pay as in representasyon sa Solid Waste Management Board. Ang waste workers tatawanan sindanin oportunidad na magserarom sa libreng taunan na medical exam, pati na ang pagtatao sa indanin personal protective equipment o PPE sa mga bakuna. Urog padigdi ang pampa-ospital as in regular check-up darakan health maintenance organizations o HMO. Kaibahan man ang physical, dental, mental health as in psychosocial examinations para matutukan ang physical as in mental na salud kan waste workers. Dahil man dapat na magsobra sa 8 taon o 8 oras ang sa indang trabaho as in ang masobra digdi, babayada nin overtime pay o holiday pay. Alas 6:35 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Uy, ano raw
daw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabaltong, Hadjong, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Trade Fair sa Ayala Malls Legazpi, Beer Plaza sa Ibalong Park, Ibalong Exhibit sa Ayala Malls Legazpi, Agosto 29 sa 31, Beach Volleyball Competition, alas 7 ng aga sa Wangad Park, Legazpi City, Agosto 29, Ibalong Band Fest Grand Finals, alas 5 ng hapon sa Ibalong Park, Legazpi City, Ibalong Festival Grand Job Fair, alas 9 ng aga sa SM City, Legazpi, Agosto 30, Ibalong Grassroots Dance Sport Tournament, alas 8 ng aga sa Pacific Mall, Legazpi, Ibalong Zumba 2025, alas 6 ng aga sa Ibalong Park, Ibalong Bike and Fun Ride, alas 5 ng aga sa Ibalong Park, Car and Motor Show sa Embarcadero de Legazpi, Agosto 29 sa 30, Ibalong Golf Tournament sa Doña Pipita Golf Course, Agosto 30 sa 31, Provincial Table Tennis Tournament sa LCC Activity Center, Dragon Boat Invitational Race sa Legazpi City Boulevard, Setyembre 1 sa 5, International Billiard Tournament sa Legazpi City Convention Center, Setyembre 2, Mutya ng Ibalong 2025 Coronation Night sa Ibalong Centrum for Recreation, Setyembre 5, Ibalong Street Dance Competition, alas 3 din hapon, hali sa Bel Amor, Sagkod, Ibalong Park, Puro, Legazpi City, Setyembre 6, Bini Concert sa Old Legazpi Airport Grounds, Setyembre 6, Sagkod 7, First Ibalong Festival, Regional Competition, Open Pomsay, and Kirogi Taekwondo Championship, alas 8 din aga sa Legazpi Convention Center, Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at
matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas. Ginatos na mga kababaihan ang nakakulor rosang bado ang nagprotesta sa Jakarta, Indonesia bilang pagkontra sa bayolasyon kan pulisya asin o kaya bayolensya kan pulisya asin sobrang benepisyo kan mga legislador bit-bit kan mga ini an mga sigid na nagsisimbolonin pangapudan na sigidon ang ati kan estado asin ang kortaron ang puwersa kan seguridad. Darama ninda ang mga placard na may mensaheng arog kan reform the police asin your sweet promises cause diabetes. Sigon sa Alliance of Indonesian Women, kamaubutan kan hero protesta na ipahiling na ang kadaklan sa mga demonstrasyon matrangkilo. Magigirumduman na suminilyab ang protesta sa nasyon matapos maligis kan pulis ang sarong food delivery moto driver kanakaaging simana na naging mitsa kan mas mahiwas na hero protesta sa bilog na nasyon. Sigon sa mga grupo nin diretsong pantawo, 10 na ang nagagadan dahil sa padago sa pagsilyab nin karidibukan sa nasyon. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang may kinaraman po sa pagninegosyo. Makusog na pinagkondinar kan Department of Agriculture and Rice Importers Retailers asin mga stakeholders para maibitaran ang pang-abuso asin pagmanipular sa presyo nin bagas. Kasunod ni kan implementasyon kan rice importation ban kan September 1, mantang sinabi ni DS spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa
Napadagos ang pigigibon nindang paglibot sa mga saudan kay bahan ng Department of Trade and Industry, Philippine National Police asin ang local government units para masiguro na may pautob ang suspension kan rice importation. Nanutaran man ang pagitaas kan presyo ng mga imported na bagas. Alagad, warang paghiro sa presyo kan mga lokal na bagas. Inasiguran man kan DA na may sufficienting supply ng bagas ang nasyon base man sa inventory na pigigibo kan National Food Authority na igwang lauman na 11 milyon metriko tonelada din bagas na nakapalaman o nakatalaan na anihon sa masunod na semana. Health news, mga dugang mga simpleng tips daw para sa pagbawas nin timbang sigon sa mga eksperto. News Director Mar de la Cruz sa report. Good morning, Paring Mar. Good morning, BC. Para sa mga gustong magbawas ng timbang, nagpaluwas ng mga tips at mga eksperto sa salud. Sigon kay Dr. Winston Tiwakin, mas mitbit bilang Dr. Kili Mangguro, sarong general practitioner, na pwede rin gibuon kada best na pagmata. Mag-stretch o magunat-unat muna. Nagkakatabang ining magimata sa lawas, asin maibitar ng pagulong ng muscle sukasukasuan. Magtagaman in 10 minutos na aerobic exercise, initanganing mapagayon ang sirkulasyon ng dugo, asin makapagtaon ng dagdag enerhiya bago maglaong sa trabaho o klase. Dahil paglaktawan ng pamahaw, siguraduho na 50% fiber, 25% protein, asin 25% ng carbohydrates, ang laogan sa imong plato kada best na makahon. Sigun pa sa health experts, sa siring na paagi, mas magiging pasukanin mas haloy at si mga kaibitar sa binge eating o sobrang pagkaon. Tinawang panindoon ni Dr. Kilimangguro na bago mag-social media, tawan mo na rin oras on lawas, stretch, ehersisyo asin kumaon, nintama. Health News from Newsbase, Mardila, daing iba. Thank you, Paring Mar, sa mga istoryang yan. Mientras tanto, dumang kita kay Pag-asa sa Pag-asa Legazpi. Kaya pa po ang report ni Miss Alexis Ruevivar. Opo, para po sa ating weather forecast nunyang petsa 4 ng Setyembre, araw ng Huwebes, asahan niya to na magiging bahagyang mapanganuron sa mapanganuron ang kalangitan na may mga pulo-pulo lamang na pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol ang mamamatian sa bilog na Bicol region. Padagos pa din ang epekto nitong southwest monsoonor ang paros kang habagat sa buong Luzon asin sa western section ng Visayas. So, ang tigatayang agwat ng temperatura ngunyang aldaw, partikular sa probinsya ng Albay, ay maaaring umabot ng 26 to 32 degrees Celsius. Sa ngunyan, wala man kitang tiga-monitor na anumang low pressure area or bagyo sa laog, sa luwas ng Philippine Area of Responsibility. So, expected daw ngunyan na aldaw na generally fair weather ang mamamatian. Mali, yun po para sa ating weather forecast. Dini po si Alexis Ruevivar kang Pag-asa DOST Legazpi ang nagbabarita. Mga tugang sa inupong nadangog ang detalyes kan mga bareta ngunyan pong aldaw. Sinurat sa news base ni News Director Mar de la Cruz. Katawang si Jenny Balyaran at si Nicole Ann Gloriani. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't
magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibig ali sa Sendo. Danganing ini sa to pagtripo nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paniningatan sa nagsaro. Itagabos tiniripo ni Diyos sa Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan labas sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Sandali lang. Okay. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang ladarakan sobrang pag-inom nin alak, asin pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magbangatay, kay pon po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, sarupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saralo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang manin sa pagpugol kan paghubag kay ni may bisyo man ang wara. Mahilig man uminom o day, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para ding tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Ulitada be, tagaripotol be. Kay ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Okay, sige. Oy, good morning nga pala kay Engineer Danny Chan. Yan, sa tuya tabing amigong Permina Cantabay sa tuya na programa. At saka si Lola, sandali lang ha. Lola Tacy gayud ito. Malilingawon kita, malagon nata. May nasabat ako sa Ayala, kan SM ba yun? Garo sa SM eh. Kadubinag, si Lola Weni. Yan, Lola Weni. Yan po sa Taisan. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Konsulo lang ini, digdi po sa morning hirit. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Susay daw ini. Susay daw ini. Si Isay daw ini.
na saro daang empleyado, saro daang lalaki, sarong elected official, nang hilig daan niya mga pugi man na may abs. Mas maray po dahing abs, dahing banggaan. Joshua, good morning Joshua. Joshua? Hello. Yeah, morning. Good morning. Good morning. Good morning sa mga barantabay. Good morning sa Inda. Girda kulon. Girda kulon. Dako lang nakaabang. Dako lang kon eh. Nanggigigil. Nakakagigil naman kasi. Dako lang nanggigigil eh. Dako lang nag-iisip. Dako lang nag-imagine kung kumusta ngayon ang epekto kang namumuong love pressure area. Basta anong mangyari? Alam mo? Kasi ngayon anong mangyari? Sa'yo mo man ginari ako. mga makatakuto na statement dyan. Sweeping statement. Ano na nangyari digdi kay Busing? Say daw ini na elected official sa sarong lokal na gobyerno. Ang sabi kan mga nakakamasid, garo ngaya may kakaibang galaw. Garo ngayang mahilig man ini sa pugi. Namamalisyan man. Ang Ah. lalaki kung gusto ang kapulalaki, namamalisyahan ngayon kung di pa man nagladlad. Nangyayiparo yan. Talaga? Nakakariparo kan. So mga kon man. So mga may feeling man. So gari may pareho na feeling man na di. Mutual understanding. Salbatana, bata igwa akong namalisyahan kang inot kan. So opening baga kaun ibalong. Oo. Pagbarabaan kan utong susaray sa itong mga artistang ito. Iwag lalaki ko naman dito, los tirap-tap so abs kan saro. Abangan mo ini. Abangan mo ini istorya ko. Sige daw. Garo ngayang mahilig sa mga pugi. Atin may mga dipandisal na abs. Igwa man kaan? Igwa? Ako dito daw kaya na magpapandisal dyan. Gusto kang braso lang sa pandisal. Sa tuya kaya, ang igwa sa tuya, kunyan, Munay? Garisyo po. Garisyo po sa nakwata. Bako ba abs? Ano nangyari? Kontrolado. Ang mga hero ni Busing. Pero pag may mga pugi, garo ngayang kusa na nagluwas ang pagkatago-tago na tunay na kolor. Ara mo dapat gibuhon dyan. Agdan mo sa irinuman. Pampangon mo ki medyo maitsura. Tasabis na tataramon na Latin, in vino veritas. In wine, there is truth. Very good ka man talaga. Very good ka man. In wine, there is truth. Kampanhon nga ni, ang mga sultero, nakaka-illusion. Pag nakainom ki Jean, Minakusugan mo. Si Jean kaya? Si Sanay Bankan, so nakaprint ba sa Jean? Iyo. Kung ang suminanib, so nasa iraram na tungtungan kan anghel, may problema. Ano nangyari digdi? Sarong aldaw. May pinaglansar na aktibidad. Ang lokal na gobyerno. Okay. Sakto DP. May imbitadong mga bisita na mga maskulado as in oro artistahon ang mga pandok. Ang problema, bako may kanta ka anso? Kanta kan maskulado? Limon agad pag may paparing dumaan, lalo na pag maganda ang Panglalaki man ang kanta mo, Ronald. Panglalaki an boy. Lingon agad pag may lalaking dumaan, lalo na
maganda ang katawan. Tama man pala sa kanta ni Ronald. Ulitin mo, Ronald, ulitin mo. La. Lingon agad pag may lalaking dumaan, lalo na pag magandang katawan at tingnan iyo. Hindi. Ngunyan. May nagmamasid. Si Bossing Daddy P. Henry. Harami duman sa mga gwapong bisita. Namamahungok. Matukaw. Matindog. Mabuwat. Maturutaririk. Oo. Garo na ngayang ulod na inasinan. Garipig sanlag. Garipig sa sanlag. Sagkod sa UNIBP. Habang may program. Oo. Si Busing, sige daan buwat sa tukawan. Oo. Pero taod-taod, igaapod na ini. Tamataon ning mensahe. Aha, okay. Dae, nadadangog kimaray ni Busing. So, pod sa iya? So, apod sa iya. Tabisi sa kataning na mga bisita. Nasa ding microphone? Kung nakapokus ka sa ibang bagay, madangog. Sa bagay? Kung di ba talaga ang konsentrasyon mo, di mo madangog? Ang problema, nahihiling. Man ngayon pigkakahuron sa mga boys. Tapos? Pero, ang gibo, paparatitigan sa nataas baba. Pagpaparahiling dakay ni sa mga nakabakat na abs. Para man abs man na, sus ko. Mga abs pala. Salvatana. Okay. Sa BBP, kansarong LGBT member na nagmamasid ay ngayabe. Confirmed. Napaparong ko. Katributa si opisyal. I wish. Wish ko yan. Gusto ko yan, B. Dagdag ako lang operasyon. Baga? Ay, talaga, B. Gani baga, yun naman talaga. Good morning kay Roberto. Sa akin ay wala. Kakisigan ko ay naging sangdukha. Ang aking inay ang tangi kong tagahanga. Sa panaginip lang ako may nagagawa. Kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Ay, nako, B. Nakaka-inspire. Ika kung maging gay ka, anong ngaran mo, halimbawa? Josie. Ako nag-iisip ako eh. Maisip ako anong ngaran, halimbawa. Josie Bino? Okay man. Ika, Helen. Helen of Troy. Labatiba ni Fafa. Awin na. Bata, gigutom na ako. Tamamaw na kita? Gigutom na ako. Kalusit na. Siguro ha. Siguro, boy. Joshua, goodbye. Okay, Josie, thank you. Baretang Kulalap Neat. Alright. Tabi, mga morning heriters, take it AC. Relax lang tayo. Tata Webes na ngun yan.
Abangan ko naman daw sa mga aktibidades. Mahanap naman kita king mga makadudang hero-hero. Take it easy, take it easy. Salamat kan sa inyong pagkantabay. Bareta po alas 7 susunod na kasabay si News Director Mar de la Cruz at ang sexing Jasmine Baloloy. Salamat kan sa inyong pagkantabay. Goodbye. Mabuhay. While you still can. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol